Assalamualaikum. Na'-kana', siap ajhâr bhâsa Madhurâ è arè samangkèn? Oke, semangat kabbhi, yâ. Bhâsa Madhurâ è arè samangkèn iyâ arèya amaèn bhâk-tebbhâghân. Yu' amaèn bhâk-tebbhâghân areng-bhâreng. Ka tèmor kalèp, ka bârâ' kalèp. Kalèp apa? Kalèpon. Ka dâjâ ghâdhep, ka lao' ghâdhep. Ghâdhep apa? Ghâdhep bung. Ka tèmor ghâghâp, ka bârâ' ghâghâp. Ghâghâp apa? Ghâghâp per. Èkèkkè' ngèkkè' cabbhi. Nè'-kènè' pènter nyolèng. Rengngè'. Oke, jârèya cemma-cemma bhâk-tebbhâghân. Samarèna pangajhârân, bâ'na bisa amaèn bhâk-tebbhâghân sareng alè', kaka', bân orèng towana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.